Ok, kuv xaav mus update rau mej, kuv xaav qha rau mej tas puab muab kuv tus qab macho los yog tsob macho no nyag na. Ces ab thaub no laib na, ok. Tus qab no tawm tim Nplog, teb chaws Nplog nrov heev no, mej saib tib tus qab xwb na, tib lub taub hau xwb na. Puab muab lom ces nag hmo nws tseem cuag cuag ces hnub no kuv sawv ces nws ntsoog no lub ib lub dlub xwb na. Ces tus qab no hnub puav tuag lawm os. Ces mej saib lub ib purple no na. Mej saib lub ib tub xav xav na, tus qab ntsoog ntsoog na, ces sov puas caj lawm na. Tab sis ab thaub no nws, puab muab kuv tus qab nyag puab pauv tus seb no na, kuv tus macho no, tam sim no tus qab no tus keej tshaj plaws nyob hauv qab ntuj khwb no sab tim Nplog na. Ces tam sim no tus qab no nrov heev lawm na, you know. Mej saib no ces yog tib tug qab no ab thaub no qhov Facebook kuv tsis paub no tab sis nws tso nplis ntsuag quav qaib na, ab qhov Facebook na. Mej mus saib no tam sim no tus qab no nrov tshaj plaws yog tus no xwb na. Yog macho mej saib tib lub taub hau tib tug qab na, you know. Tam sim no thaum puab muab nplem nyag na, ces nws haiv pem no hab puab muab hloov tus qhoo ces hnub puav ces nplem tuag xwb na, you know, tus qhoo tuag xwb na. Ces puab no kom kuv txhob paub xwb na, cov laib lis has no rau kuv na, mej cov me nplaj no ko na, hab mej tus xib fwb dlaab no ko na, you know, puab lis has no rau kuv na, you know. Tab sis kuv pheej has tas mej nyag kuv cov qab ces thaum kuv cov qab mas nyag ces mej tawm li no xwb na, li ab thaub no xwb na. You know, mej saib no tib tug qab xwb na, txawm yog puab muab pauv xim xwb na, tib lub ib xwb na. Mej saib no mas, mej saib nws lub face nws lub ib, you know, nws pheej nti tiam sis mej saib no tib tug qab xwb na. Ok, mej saib zoo a. Nag hmo nws tseem cuag tag kis no kuv sawv ces nws ib purple tag no xwb na. Tab sis kuv pheej tas mej pheej nyag kuv cov qab mej chim chim na, you know, mej pheej lis has mej sab phem no rau kuv, you know. Rau qhov mej content mej xaav mej yog man in black, mej yog Vaajtswv, yog God. Kuv tsis pum mej, mej xaav ua li caag rau kuv los ua tau, mej lis has li caag rau kuv los lis has tau na. Mej twb coj man in black zuj zus kuv txhua hnub txhua hmo no na, kuv pw los mej nyob ntawd, kuv moog qhov twg los mej nyob ntawd. You know, mej saib ntsoov kuv na, mej lis has rau kuv na, you know. I don't believe it's everybody, but a lot of you guys are assholes, you know. Mej lis has kuv, mej pheej nyag kuv cov qab, mej pheej tsoob kuv quas puj, you know, mej pheej muab kuv sabotage, mej pheej ntshav teeb meem no kuv na, mej cov man in black, mej cov dlaab no ko na, you know. I believe not everybody, but a lot of you guys are, you know. Mej saib no tib tug qab xwb na. Mej saib no, you know, tib tug qab xwb na. Tam sim no tus qab no nrov heev tshaj plaws nyob tim teb chaws Nplog na. Puab coj mus ntaus noj noj yeej li yeej xwb na. Tsis muaj tus qab twg yuav ntaus tau tus no, tus no nws dlha mab laub hab, nws tus kaus kauj tus phab mab 4 lab hab nws ntaus lawv tus mab lab dees kag na. Xib, ces kuv tsis paub saib tus no puas caj na, tab sis kuv tsuas sam fwm rau cov dlaab cov laib, mej cov man in black sab sab phem ko kuv na, you know. Thaum twg lam kas xeem no tag kuv yuav coj mej pov rau dlej kub dlej npau, thaum no mej yuav caj los tsis caj, mej yuav tuag los tsis tuag na, you know. Kuv yuav muab mej tus xib fwb dlaab coj mus pov rau dlej kub dlej npau nrug mej na, you know. Tab sis kuv haj caj mej muab kuv tsim, mej lis has no rau kuv na, ok. So kuv chim chim, kuv xav mus update no xwb, tab sis puab nyag kuv cov qab na. Thaum puab nyag kuv cov qab es puab muab pauv ces puab muab qhoo pauv es puab muab lom kom ib ob hnub tuag kom kuv tsis paub, kuv xav tas tuag na. Puab ua li no rau kuv xwb. Tso thaum puab muab nplem ua los puab ua li ntawd hab na. Tab sis kuv haj paub, kuv haj has mej, mej tseem muaj lub kub rau kuv chim chim, mej tseem yuav tuaj tua kuv hab na, you know. Mej cov dlaab, mej cov man in black no ko na, you know. So kuv chim chim, kuv xav thaij no update qha rau kuv cov fan hab. Puab yeej ua no kom kuv txhob muab tau qab rau mej, txhob faib tau qab rau mej no na, cov dlaab no na, ok. Haj yog kuv muab qab rau mej, puab yuav muab mej caws muab mej tua pov tseg na, you know. Puab tsis care na, puab phov sav tuag na, cov men in black cov dlaab na, ok. Hab mej cov xib fwb zaaj na, mej cov laib cov dlaab silver, mej cov tea mej cov koj na. Rua qhov ntawd xwb kuv mej tshev tshev mej yuav tuag rua lub pim hab mej yuav tuag rua qau hab mej yuav tuag rua tus luav qab hab pob yeeb dlawb na, you know. Rua qhov mej tsis care na, do or die li my way or the highway, mej lub hlwb mej program li no na, mej tsis care na, you know. Mej tsis care mej caj mej tuag mej tsis care na, mej yuav phov sav tuag raws li mej lub sab nyam xwb na, you know. So kuv xav los thaij qha rau mej thiab sav tom qab no puas yuav caj na, es hnub puas yog tuag ces kuv mam thaij rau mej saib. Puab li lim hav no rau kuv na, ok, cov brother qab. Es nej twb muaj comment tsi los feel free to comment, ok. But use code word, ua tsaug ntau.